ase bali batamaeti nincho yo muri inde ase kiama gia Jubilee kobori ekero kyobogabana Nyamira nekero gikinge kobori ase chisababu echi abana inche ba Nyamira bankwaneire nangokora egasi na national government ng'iraneka nteme gokora egasi na barabwo ase ekero kyobogabana igo nancheranire amatako abo na amagani abo omwaka oyo nokoera ning'iche toche gokora egasi eywo tobwaterane tosomagana siasa officially wakabona iga nimwemenete onde naro iga obwegenete tindi kobori ekero kyobogabana Nyamira goetera ekomoni ekeombe kiane gake Omoni Education Foundation abanto abange bankwaneire nateba abanyamira tari inche bagoteba inche nakora egasi ya serikali ase chicounty chionsi pi 47 ase nakorire oborabu mboro nakorire Machakos nakorire Makueni nakorire egasi yao nachire parliament godefend government police nabari banterete na bono iga ninde member gasete ya carbon markets chigodi namagana climate change ngo nakora ebinto ebinge Kenyaga ase ngokora nindo choborabu mboro kere ngoire na egento nare koirania bageri no Monyamira no Mokenya nare gosaba abana baito abasabe baito abang'ina baito abagaka baito bari binyora Nyamira Kisii besoki baende babwate chikura ase ebituo biri bibekiru na IEBC kera abaofisa babo mbare ebituo byaito ime ebinyoro byaito ime mbagendete gotari chimashini chiri chikoro kimskit bakona koira kuandikisha bari bakichikura abanyia bari konya batarabwata chikadi na bari bande batakeire ko replace chikadi chabo na bari bande bataite ko confirm ase chikadi chabo nchirari data yabo nero igo nare koira mono abana baito na nsabe mono abana baito bari ebibande byabo byabere bigosira tiga baike chi office chiri cha register of persons chiri chiroro babwate bacheki bande byabo bari replace osabaye bibande binya egera bache na barobere chese inaba akichigora nari kwina nari bageri nte y'abantu baito abana bari bataranyora ebibande baike chi office chiri na baro babwate ebibande egera bache biyandikishe inaba akichikura kiagera chikuro cy'umwaka 2027 ng'ang'e chire naende nere nafasi baratumi gwechorera abare yabaya abatoereru batagita gukora amagendero barabarigeri chigasi bararente chi industry mono na Nyamira bararente chibarabara chingia barakonya mana ya obosombi barakonya mana ya oboremi bwaito egento ngotebera igo nabono kwaroche data ya IEBC yaruseti amatuka ya endire wiki yemo abanyamira Nyamira ngima county yaite ngima chikura twanyandire comment ase chiri twabwate ne 3000 echi ne chinge mono gokora ebinyoro bita abanto nabange igo nare kobasaba ase okonyenyekea oinche gweka narure egari yemetare ebinyoro byaito abanto baito tumi ari bageri morine noe na egari eri moike Nyamira gose ebituo biri bibekiru nindoche ebinde mbire noe na ebinyoro byaito mwake mwerekese na voters egento kende nse korigereria na abanyamira abanto baito ntobwate obomo naende ntobwate eniana ki na gochibosi oyo moito narenge toigotene na ekero gekenene enchera yoko toramosire nonyere nokotema kobeka chinamba chiri chechikura tokoira chibe igoro igo naki ekogera ase eywo enene ere bosio ase ekero kia obogavana ase ekero kia obobunge ase ekero kia oborai bwa igoro kabisa obochori boria obonene bwa Kenya goikani intwe mwanyagetinge na abanyamira tobe twarechesire chinamba chisaine togochikorwanera ase eywo tokogenda ase eywo tobwati engubana eritumo gochikorwana nario na eritumo riao engaki bono na ekura na ekebande kiao igo nare goteba nonya na abagaka baria abakoro na mwaroche Nyanza engima chikura chiroro twarechesire na echinke tiga tosoke twensi pi chikaunti chiri chire Nyanza tobe twabwatire chikura bono abagaka bari abanto baria bairete ebibande bairechese na abapiga chikura engaki eri nyuma ya mwaka 2013 mbogwene togoikaria ebituo nare kobasaba moikarie ebituo ninu na echikadi chiaino na ebibande bino morigereri morore gose erieta riao ndiro nyore ndiri ororo na chikumu yori oroo gokobeka upya ase register eri naye onyare goaka chikura gento kende ndatia abanto baito Nyamira ne yaito Nyamira ntonye ne county twabere togotwara amang'ana amange
Riogi Kiang'o gento kiang'ete ogokumi mono na Omonyamira moroche na intwe Nyamira ntobwati nonye embera gento tokoroka public cemetery tokoira abanto baito ekero bakorera orogendo rwa ense eye bachi gotugutua na amasikani ase oranyore ekero omonto omwanchi okwamoirire okwamotugutire aria kiagera amaremo akeire orairane nonye ekero ararire aria kwamobekire aria ogende obeke amauga ororo ogende okore amakumbusho ororo ya omonto osirire chi public cemetery chinde abanto bagokora nare gosaba abaiberayi baito ba Nyamira baundertaki amang'ana tokoroka proper planning bakwaya oboremo they acquire land for the purposes of setting up a cemetery ya abanto baito ekero bararire babe bagotugutua ororo. Mwanya getinge gose omogusi incheno gesaku biito ntware gotuguta abanto orosana ime gesaku biito ntware gochi gotuguta abanto ase abamanyi ime gesaku biito ntware gochi gotuguta abanto ase abanto bande batari chikaunti chia isiko kwaroche twairire emebere kericho amorai oteba nairete 13 eserekari yateba abanto baronse 30 koigwa abanahabari bande bateba emebere yabarwari 33. You want to urge our governor to take responsibility and be in charge of our county and be somebody who is in touch with his officers to understand what is happening in our county. He cannot manage our county with a remote sensor. He needs to be in touch with his people. He needs to be in touch with the people he has recruited to work with him as a team, because ile mambo aliongea pale ilituaibisha kama Wanyamira, ni kama yeye haelewi kazi yake ile tulimchagua afanye. Wacha akue pale Nyamira, ashauriane na wale wako pale, ajue kama ni mochari ni nini mnatendeka pale, ajue maafisa wake pale wako pale wanafanya nini pale. If they are not working, it's rather you terminate their contract and services. We can't have a county. Hata kuzika watu inakuwa ni ngumu kujua ni wangapi wako wameletwa pale, ni wangapi wamefanywa hii. So they need to liaise with the government. Kama ni pesa hawana, tupate pesa kidogo tukue na public cemetery Nyamira ndio iweze kusaidia watu.